Kɔn duec. Ɛ jɛn ku raan bɛth ɛ lo̱l a yiɛn a kɛn ɛ war ɛ ɣöö gɔaa in cieŋdun. Kä kɛ gua̱n in kɔn nyuɔk kap kɔn nhial. Ŋot ɛ wän in kɔn ŋɛ wee ɛ thilɛ ram mi bi ŋua̱a̱ŋ ɛ tɛth lɔaac kɛɛliw nhial yɛ kɔn wac ɛ kɛn pi yiëër ɛ kɔn kɛ a kiit kun ɛ wee ben ɔ. Duɔ̱ɔ̱rä cɛ lɛ ti ɣöö i̱ ca ɛ tɛth nhial cɛ dam i̱ cɛ puɔ̱nydɛ cɛ wac. Ɛ jɛn i̱ ɛn kɛ lɔc ɛ kɛ lɔcdɛ cɛ lam i̱ puɔ̱nydɛ cɛ moc kɔc. Bi puɔ̱nydɛ lɛ kɔn ben. Ɛn dee bi ram mi ben i̱ jɛ diaal ɛnɛ. Ba lɛ welcome ɛ däman an i̱ tuur. Kɔn ɛ ba kɔn a lɛ ram ŋuan ŋuan ŋa̱cä. Ala mi te wä guic wä kun te kɛn diaal. Ala guic wä kun la kɛ ca kɛn diaal. Ɛ ta. La ma ya da mo mi te kɛ ta la. Ɛ rɔ de. Ɛ ja guic la kɔn. Ɛ ta ala mi bɛ la rɔ de ya kun ne ti mi bɛ pen mi kɛn mi tuɔ mi bɛ tuɔ ta. Ala ram mi pen de ni pi point de. Ai, dun mi tuɔ la kan man train. Dun man train. Kan